Pamiarsa, kantos mangkin durung wénten gatra janten indik pangrauh para delegasi G20 ka makatah objek wisata ring Kabupaten Karangasem. Lianan punika, paiketan saking pengelola objek wisata sampun mastikayang sayaga nyanggra kunjungan. Kadisbudpar Karangasem I Wayan Astika maosang, gatra janten indik rencana pangrauh para delegasi G20 ka objek wisata ring Kabupaten Karangasem kantos mangkin durung kauningin. Santukan KTT G20 pinaka parikrama internasional sané katureksain indik panriptiannyané pinih becik. Punika mawinan ngenénin pangrauh delegasi ka makatah genah, nénten sami angga sané uning. Kawewehin pangrauh kepala negara miwah delegasi kakantenang rahasia durung dados kawedarang. Pét pradé wénten delegasi sané pacang rauh, protokol keamanan pacang maprakanti sareng Polda Bali wiadin Gubernur Bali. Selanturnyané polih pendampingan saking Bupati miwah Kapolres, pinaka asil prakanti pinih untat sareng Dispar Provinsi Bali. Manut Astika, makatah genah wisata sané karencanayang pacang karauhin olih para delegasi G20 sampun sayaga. Wantah nyantosang galah jantennyané, sadurungnyané wénten makatah genah wisata sané karencanayang karauhin olih para delegasi ring Karangasem, inggih punika Besakih, Tirta Gangga, Lempuyang, Puri Agung Karangasem miwah Tenganan Pegringsingan. Pengelola Desa Wisata Tenganan Pegringsingan I Putu Wiatnyana maosang, kantos mangkin durung wénten gatra janten indik rencana pangrauh para delegasi G20 ka Tenganan Pegringsingan. Nanging paiketan dané sampun sayaga nyanggra pangrauh para delegasi G20. Indiké inucap taler kabaosang olih PLT Manajemen Operasional Pengelolaan Kawasan Pura Agung Besakih, I Gusti Bagus Karyawan. Pét pradé pangrauh para delegasi G20 ka objek wisata Besakih sampun janten, pengelola sayaga sampun nyanggra. Eka Prananda, Bali Post, nguningayang.